Pungro town te August 18 GPRN NSCN IM commander aro tai laga accomplice pra GPRN NSCN Kitovi laga cadres duijon ke bia pra mari dia opor Yimkhiung community pra emergency meeting lua piche te GPRN NSCN IM laga Yariwo ke August 10 te public ultimatum likhi kena dishe. Public ultimatum dia te Captain Changkin aro Sergeant Major Joselen ke 72 hours laga bitor te national service pra terminate kuribi kuishe. Aro jodi dia samay te public demand tu mana nai koile Yimkhiung manu nijor laga course of action lobo koi kena janaishe. Ultimatum likhi kena dia te janaishe ki August 8 rati 8 baji nishina te GPRN NSCN Kitovi laga Sangtikyu aro Ati chun Yimkhiung community pra ase, tai chun ke gun point te rifle butts aro cane sticks pra marishe. Neighbors khan pra awaz huna piche te ahi kena rukhabole koshish kura samay tai khan ke bi bonduk pra dhamki dishe aro hadsa laga upor te spread nakuribole chetavni dishe. Etu laga khobor pa piche te CSO leaders khan pra commander ke contact kuri kena negotiate kuribole koshish kurishe. Hoile bi commander pra tai khan ke dhamki dishe. Public ultimatum dia te janaishe ki Captain Changkin tu student leaders, individuals aro business establishments khan ke dhamki di thake. Etu pra social disorders create kuri kena jaga te shanti aro mili kena thakibole laga efforts khan undermine kuri ase. Ultimatum laga signatories khan pra janaishe ki town commander Captain Changkin laga harkat khan tu ENPO pra December 8, 2007 sal te resolution adopt kura laga direct violation ase. Hadsa hua upor August 10 te Yimkhiung Tribal Council, Public Forum Pungro Subdivision, Yimkhiung Youth Organization, Yimkhiung Akhiro Arihaku, Yimkhiung Lipero Arihaku, GBs Union Pungro Subdivision, Pungro Town GBs, Pungro Area College Students Union, Pungro Town Students Union aro Pungro Town laga sob ward chairman aro secretaries pra representatives khan emergency meeting loishe. Meeting lua te charta directives issue kurishe aro etu khan tu Pungro Subdivision te individual nohoile bi groups khan jamala aro issues settle kuribole laga political groups khan ke invite nohoile bi shamil nahobo dibo. Jodi individuals aro groups khan enika activities khan te shamil thakile tai khan laga khilaf strict action lobole ase. Pungro Subdivision laga jurisdiction te Naga political groups pra illegal tax loa aro dhamki dia strictly prohibited ase. Aro jodi etu order logote related untoward incidents olaile Pungro civil society organizations pra nijor laga course of action implement kuribo. Signatories khan pra kuishe ki GPRN NSCN group laga certain members pra students khan chori kura nohoile bi mudu khai kena thaka khan ke giraftar kuri kena fines loa jani paishe. Signatories kuishe etu action tu authorized nohoi, etu nimite Naga political groups khan ke enika activities kura bon kuribi kuishe. Community te social order aro shanti maintain kuribole nimite established students unions, civil society organizations aro legitimate authorized law enforcing agency ase koi kena janaishe. Public order tu individual, group nahoile bi Naga political groups khan pra mana nai koile Pungro civil organization khan pra lagia kadam lobo koi kena janaishe. Emporium Nagaland is India's premier aviation, hospitality and cruise line training and international job placement consultancy. Trained and placed over 20,000 youths from Nagaland in prestigious international brands. The only institute in Nagaland that hosts top airlines, cruise and five-star hotel campus interviews. The first institute to conduct international cruise campus interview in Northeast. We are open to students of class 10 and above. Emporium provides 100% placement assistance, empowering educated unemployed youths with global opportunities.